Hello guys, welcome back. BBK YouTube Media nabonchauvin kahin lemkit uve. Nadam jing u hinam? Kei jong Pathen jalin tuni chan hin kadam jing nai. Nangho jong nabonchauva nadam cheh diu katahsan e. Tunin jong kichat umtah le gimnei tah thusim, thilha thusim khat ana seikhom kit u hitin, abul a pat ajona chan ana ngai teitei dingin viewers ho koma amasapen in kahin hetsah uvin ahi. Tun thudang tampi sei talouvin thusim a chu ana lut u hitin, thusim ana pan tau hite. Kho khat na hin loicha ni tah hi kingai tah le, chuteng le kivop jing jing in hinkho amang lhonin, amani chu ana um lhonin ahi. Khatpa min hi Thangpu ahin, khatpa min hi Letgou ahi. Amani hi insung genthei tah a hung khosa ahi lhon jeh chun, ani lhon a hi genthei gel ahi lhon. Hijeh chun amani hin kholai dunga mi agenthei avaicha amu lhon jongle, amani agenthei lheh lhon vanga chun kithopina thei thei hin tha le jung chuteng le sum le pai ho chu la anei jou ji lhon pon, tha le jung in akithopi ji lhonin, tichun neilou genthei ho hi ave ji lhonin ahi. Gah tekahna in thinglhang muna um ahi jeh u chun lou bol mi ahiuvin, lou a pat na hi chang them ahin poh uva, tehse upan alel sasa chang ahin poh amu lhon jongle, hitia chu gah poh hu jing, chuteng le thing le go hinpu hitia tah lampi a atun ho, atun jongle, hiche ho geiya chu ahin pohpeh ji lhon ahi. Hitia hi amani jong hi kivop thei tah a hi ache che na lhon a che khom ji lhon, chuteng le thilpha bol lhon jongle khat keuvin abol chu mo vet louva, ani lhon a hi ana bol ji lhon ahi. Hitichun nikhat hi amani jong hi lou kon dinga hin akigo lhonin, ahile lou lang a hin ache lhon tan ahi. Amani jong lou lang hi alhung lhon tan ahile, chol tah a hi lou chu agamlhat thim jeh chun amani jong buh ahin akichol lhonin, huitheng ho hi akimutsah lhonin, hitichun amani jong chu akichol ol lhon tan ahi. Ahile amani jong akichol lhonin phat chu ahung che chen, buh a chun alum lhon tan ahile, lhanglang a chun, buh lhanglang, lou lhanglang a chun mi numei kah hi hattah hin, hahkah hin ahung kap in, ahile amani jong alungdong lhonin, hiche Letgou chun Thangpu koma chun, hiche lou lhanglang khun mi kah, mi pen git kajah e, nangin najah em atile, Thangpu jong chun, henge kajah e, atin. Ahile Letgou chun, iti dan a tutah a hi iti langa khu mi akisukha um ham, ole numei chapang vahle ho khat hin thang khat toh hi akichot kha hinte, gave hite ati lhonin amani jong alhaisuh jel lhon tan ahi. Alhaisuh lhonin ahile amani jong atuhsa lhonin mi penna lang chu adelsuh lhon ahile, dop lah si lah ahi ana hi. Ahile amani jong chun holna thei thei chu ahol lhonin, mi apen jeh chun amani chu lungdong tah chun, hiche thang kichot kha ham ahiloule akisukha ham nu chu holdoh a, hitia chu kithopi a hin pui ding ati lhon ahin. Ahile amani jong ahol hol lhon jeng tan, hinla amu jou deh lhon pon. Ahile hitichun amani jong chu hung ding kigo lhonin, Letgou chun Thangpu koma chun, Thangpu, iti dan khat ham, mi jong la kimu pon, iti ding tam, ole kiche kit ding tam, ati lhonin amani jong chun, aloipa jong chun, henge, che tate, che kit tahite, atin. Amani jong chu alungdong tah chun ahung kile lhon tan ahi. Ahile amani jong chu buh lang hi ahung lhung lhon tan, angaito to lhon jengin, iti dan a tah amani jong chu akihou kihou lhonin, na jong hi atong thei lhon tapon ahi. Agel gel lhon a ahile, dop si lah ahi jeh chun, ole, thilha sanga khat vang hi um a, hitia hi eikihetsah lhon ham ti hin amani jong akihou lhon tan ahi. Ahile hitichun amani jong lunggim tah a um lhon a le, natong man lou a chun ani lhum lhon tan. Buh a patna chun amani jong in lang ahin jon lhon tan ahile, aloipa lampi hin ahung lhu tan. Hiche Thangpu hi, Letgou chu alungdong behseh jengin, Thangpu, Thangpu atin aman jong alo, alo jing le, akhang tapon ahile aman jong ahin kipoh suh in, in lang ahin, ahin pui tan ahi. In ahung lhung lhon tan amani jong. Pharmacy a lou ho hi ala uvin. Ajat jat chu akap uvin, anehsah tho u toh, akap u toh atho vang uva chun kho he dih tapon. Ahile hiti chun alona ji jong het talou, tah chu amo tou pipi u ahile chomkhat jou a chun ama chu damsel a chun, imacha tilou a chun ahung damdoh kit tan. Ahile thil kidang tah khat chu ahi thouvin, miho jong chu alungdong un, alungjing lheh jeng un ahi. Hiche Thangpu jong chun i ati ham jong, anat jong ahet lou, alhu jong ahet lou, hitia chu ipi kati ham atile, aloipa Letgou hin aseipeh, ama chu alungdong lheh jeng in ahi. Ahile phat hung che che in, nikhat hi lou kon dinga ache kit lhon tan. Lou kon a ache kit lhon ahile, bu alhung lhon in, akichol lhon in, ahile natoh phat hi phat na atong lhon in, hiti chun sun lah don vel a hin aloipa Thangpu chu hiti chun ahung lhu kit tan ahi. Ahile Letgou jong chun aloipa Thangpu chu ahin pui in, in lang hin ahung kit tan ahi. Ahung kit ahile, in lang hin ahung lhung kit tan ahile, amaho chun hiti chun lou ho apeuvin, anehsah un ahile, ama chu khohelou a chun tichun alum lum jeng tan. Ahile phat hi hung che che in, ama jong chu amasa bang a chun ahung damdoh kit tan. Ahile amani jong hi hiti chun jan jong le hin geh khom ji lhon hin, jan khat hi aloipa Thangpu hi jan khang a hin ana vahdoh tan ahi. Hiche aloipa Letgou hin, aloipa hin holmo tan ahile, alungdong behseh jeng in, aloipa te in a chun achen, Letgou hung lou ham atin, vetna thei chan chu ave in aga hol in ahinla amu deh pon ahi. Ahile ama chun mi, khosung miho chu aban suhkhah in adoh ahile, khatcha in a chu le hiche aloipa Thangpu hi ana um tapon. Hijeh chun Letgou chu alungdong cheh cheh in, a inkote jong tichun khosung miho chu alungdong gam tauvin ahi. Ahile jingkah a hin khosung haosapu chu ahetsah in, Letgou chun khosung haosapu jong chun mai in asam in, hiti chun ahol tauvin, khothing uva chun ahol tauvin ahi. Mun jouse hi ahol hol jeng uvin, hinla amudoh deh tapouvin. Hiti chun phat hung che che in, ni thum ni li lang hi ache tan, hinla ama chu amudoh deh pouvin, a inkote hi akah u toh, ama u toh, tichun lungjing tah chun aum um jeng uvin ahi. Amaho hin hing dinga jong agel talou u ahin. Ahile tia ahol uva, ahol hol jeng uva, amu deh lou phat uva chun thempu ho khat hi adong tauvin ahile, hiche thempu pa chun hiti hin asei e. Hiche Thangpu hi hoima danga um ahipoi, nalou lhang lang uva dopsi neite nungah khat khun adeichatna, hitia chu apuimang ahi atin ahi. Ahile amaho chun jingteng le ahin cheuvin lang, hiche nalou tolang uva dop neite, si neite, si koma thingphung noi khu gave leu chun ana touvinte atin ahi. Phat hi hung che che kit tan ahi. Ahile ajing ahitan, amahon jong hiti chun aseina chu, hiche thempu pan aseina mun chu ve dinga chun lou lang chu ajon tauvin ahi. Ahile ache uva ahile alhun leu, buh chu alhung tauvin ahile, buh a pat na chun si lang chu ajon uvin, thingphung noi chu avet leu, atahbeh a chun hiche Thangpu chu ana um tan ahi. Hiche Thangpu chun ipi ana bol tam ti ahile, achangseh a abang le kap ji, abang le nui ji tia chu, hanui a hi nui ji, gimnei tah khun anui ji ahi. Ahile miho chun, aloi ho chun anai ngam pouvin tichun, Letgou chun anailut in, Thangpu, Thangpu, bhai, inati ham ati ahile, aga khoi ahile, tichun khohelou a chun alhu lha kit tan ahi. Ahile amahon jong ahin kipui uvin, in langa chun aumpi uvin, jan a hin atoupi jiuvin ahi. Ahile phat hi hung che che in ama jong hi, hiche Thangpu jong hi ahung damdoh kit tan. Hitichun na jong hi atong khom kit lhonin, hitichun bol thei thei hi abol pan kit lhon tan ahi. Amani jong lou akon ji lhonin, hitichun nikhat hi lou akon kit lhon ahile, amasa a um banga chun ahung lhu lha kit tan. Letgou chu alungdong behseh kit jeng tan. Iti jong atin alo alo jeng uva chun, hiche Thangpu chu khohelou a chun aum kit tan ahi. Ahile aman jong ahin pu in, in langa chun ahin pulhung kit tan ahi. Ahile tichun lou le ai ho chu ape kit uvin, tichun ajen uvin ahi. Hinla ama chu oldoh deh lou, hitichun alupna chu, hitia chu mo lup jeng adan ahi. Ahile phat hi hung che che kit tan ahile, ama jong hi ahung damdoh kit tai. Ahung damdoh kit in amani jong chu hitichun na atong kit lhonin, ahile nilhah khat hi Imu ding kisa lhonin, lupna chun alum kit lhonin, a imu kit lhon tai. Ahile jan khang a hin, hiche Thangpu hi ana vahdoh kit tan. Aloipa Letgou hin ahin holmo kit tan ahi. Ahile aman jong hiti chun amasa abol bang a chun khosung miho asukhang in, insung miho doh thei chan chu adongin, hinlah koiman ana mu pouvin ahi. Hiti chun amaho chun ahol kit tauvin, hiche amasa amu nau mun chu agavet kit leu, hilai mun a chun ana um tapon ahi. Hiche phat na chun a inkote hin thempupa chu akou kit tauvin ahi. Thempupa chu akou un ahile ama jong ahungin, adoh uva ahile, hiche thempupa chun hiti hin asei kit tan ahi. Hiche si nungah nu hin adeival jeh ahi, apuimang jeh a, hitia chu akideipi, akingaipi got ahi, atin ahi. Ahile a inkote a chun hiche thempupa koma chun, hiche si nungah nu a kona hi kachapau hi Thangpu hi lahdoh thei hilou ham, suhkhen thei hilou ham, tin thempupa chu adong tauvin ahi. Ahile thempupan jong hitin asei e. Suhkhen thei chu ahinai, hinlah ahahsa e. Ajeh chu keiman jong kabol khel a le keima geiya kathi thei ahi. Ajeh chu hiche si neite hi mo thilha maimai hilou, thilha gimneite, hangsan tah a khohte ahiuve atin ahi. Hiche kabol ding a le sum jong tampi neipeh u ngai intin, chuteng le ken jong kabol thei chan a kabol ding, suhkhen thei chan a kasuhkhen got ding ahi atin, hiche thempupa hin asei tan ahi. Ahile hiche a inkote, asopite, chuteng le aloipa Letgou hin, Letgou jong hin asei uvin, sum chu ijat lut ding jongle aboipoi, keima hon kigenthei kihahsa lheh jongle hiche Thangpu hi adam a asuboi ding aumlou pou ahile keima hon bol thei chan bol nauvinge tin, hiche thempupa koma chun a inkote le aloipa Letgou chun asei tauvin ahi. Ahile thempupa jong chun, henge ahile aphai, jing teng le kei jong hung kigong katin, jing nilhah teng le bol nau hite atin. Ahile a inkote toh chun phatah in akivailhauvin, hiche thempupa jong chu ache tan ahi. Phat ni ahung che che tan ahile, ajing nikho hi ahung hitan, nilhah lang jong hi ahung hitan ahi. Hiche thempupa hi akho a pat na hin ahung kipatdoh in, aumna a pat na chun hiche Thangpute kho chu ahungin, chuteng le hiche si nungah nu toh Thangpu suhkhenna ding manchah anei agou jouse chu ahin kipoh in thempupa chu ahung kondoh tan ahi. Ahile nilhah ahitan, hiche Thangpu asangkhol ho chu thempupa chun asangkhol ho chu hin lauvin atin, asangkhol ho chu ajil lumin sam kipheh bang hon apheh in, hitichun akoi in ahile aman jong alha chu akou tan ahi. Alha chu akouvin ahile, dop nungah nu, hiche si nungah nu chun thempupa koma chun, ipi bol jongleu chun, ipi sei jongleu chun neisukhen jou pouvin nate, kalungset mong mong, kadei mong mong ahi atin ahi. Ahile hiche thempupa jong chun hiche si nungah nu koma chun hitin asei tai. Nang si nungah thilha nahin, hiche Thangpu hi mihem ahin, iti mong mong nakingai hon a, iti mong mong hithei nama le kicheng hon jongle chun iti mong mong hithei ding ham? Ajeh chu ama mihing ahin, nang thilha nahin. Nathilha chankhompi ho, gollhang ho kivet nin lang, nadei chu toh kidei tangem? Idia mihem, nang thilha nakibahpi lou mihem, idia nadeichatna hitia hi, ama khohelou hitia hi, asuh atunga nabol ham atin, thempupa chun hiche si nungah nu koma chun aseipeh tan ahi. Ahile si nungah nu jong chun anom pon, ahivanga chun hiche thempupa chun hiche sinu chu phatechan warning apen, tua hi khatvei dinga kangaidam ding ahin, nahin bol kitna bang um ahile vang chu hiche cross hi avetsah in, hiche a hi kabol ding ahitai atin, thempupa chun avetsah in ahile, hiche si nungah nu akap jingin, akithing jingin ahi. Ahile phat chomkhat jouvin ahin lha tan, ahile hiche si nungah nu jong chun hiti hin asei e, akal kiti, hiche Thangpu hi hin suboi taponge atin, neilhadoh in, neilhadoh in atin, ahile thempupa jong hin alhadoh tan ahi. Hitichun a inkote jong chun thempupa chu kipa manin sum le pai anei khamkham u chu apeuvin, chuteng le Thangpu jong hi adamdoh in, adam paipai tan ahi. Su jong asuboi tapouvin, hitichun ama jong aloipa chun noptah in hinkho amang kit lhon tan ahi. Golte ho, tuni nikho a isei u, hiche thilha thusim isei u chu hichan chu hintin, thusim apatna pat a ajona chan nahin ngai jeh in nachunga kipa thu kahin phong e. Aban hi next video a ibonchauvin ana kimuto kit tau hite, i umna cheh uvin damsel tau hite.